Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны ӕхснырсӕг ӕмӕ гриппы ныхмӕ прививкӕты кампани сывӕллӕтты хсӕн. Иммунизацийӕн пайда кӕнынц Уӕрӕсейы уагъд препарат Ультриксӕй. Вакцинӕ скӕнӕн ис, 6 мӕйӕ фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Ӕртӕ азы онг сабитӕн нысангонд ӕрцӕуы дыууӕ къӕпхӕнӕй, се хсӕн 18 боны афтӕмӕй. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз ӕхснырсӕджы ныхмӕ профилактикӕ ӕнтыстджынӕй ӕрцыд. Ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы Ӕртыккӕгӕм поликлиникӕйы вакцинаци ацыд 3000 адӕймаджы. Ӕхсӕз мӕйӕ ӕртӕ азы кӕнӕм дыууӕ хатты, сӕ астӕу иу мӕй куыд уа, ӕртӕ къуыри кӕнӕ иу мӕй. Ӕртӕ азы зыдӕй уӕлдӕр та иу хатт кӕнӕм. Вакцина хуыйны Ультрикс, инактивированная вакцина. Хорз, хорз дзы ӕнкъарынц сӕхи прививкӕйы фӕстӕ сывӕллӕттӕ.